fer pe pros mwa pou donn tou sa detay la. Koumadir paspor, lisans nepli kredib la. Ki fer pe pres mwa pou donn sa bann done la. Mo konn mo drwa, mo pa pou donn sa bann done la. Mwa, mo pa pou fer lotris pou dir ki ena zis dezavantaz dan kart idantite biometrik. Ena bann lavantaz, notaman kote pou rezoud bann lanket. Me selman dan enn pei kouma Moris, kot ena otan koripsion e abi de pouvwar, mo trouve ki se enn zar kont noumem ki nou pe met dan lame de Leta, e to ou tar, li pou fer boukou viktim. Ki priyorite Leta pou li al delavan ek sa? Kan nou kone diktatir isi ki fer lalwa, ki litilite aster enn kart koumsa? Mo poz kestion, mo pa'nn gagn repons, misie Rahman. Mo propoze ki nou kontign sa exersis dinteraksion la, ena bann dimoun deryer ki pankor koze, ok, ki mo panse ena bann zafer bien inportan pou dir. E apartir la, nou pou ena enn zafer bien konkre. Nou pa vinn la selman pou reflesi par rapor kot nou arive ek sa kart la, nou sirtou la pou vinn propoz bann zafer konkre ki nou kapav fer. Taler la, Rama finn mansione, wi, konba la, li pou amene dan Lakour Siprem, li pou amene Privy Council. Tre probableman, sa kart la, li pou tonbe dan Privy Council, si li pa pe tonbe dan Lakour Siprem aster. Me lamobilizasion de lapopilasion, sa, se enn zafer ki esansiel, pa zis pou kart biometrik, me pou tou bann lezot proze ki zot pou amene ki dan sa model la pli devan e ki nou kapav frene avan mem ki zot fer vot sa bann zafer la. Pou nou kapav pa retrouv nou dan mem sitiasion, nou fer otan zefor pou fer rekil enn zafer ki telman inzis. Ok? Donk, anou kontigne bann interaksion ankor enn kinzenn de minit e apre nou fer nou propozision. Mo pa pou donn tou mo detay. Mo pa pou donn mo lanprint dizital. Mo pa pe tir mo kart idantite. Parski mwa, lefe ki fer enn nouvo kart mem, pou mwa, li pa soz, parski ena telman kiksoz, lot depans, mo kantite kas pe servi ek sa, alor ki ena telman kiksoz dan sa pei la pou fer, fer dimoun gagn lakaz sirtou, sa dimoun gagn lakaz, se bann kas la, donk li pe servi pou nanye. E biensir, mo pa pou donn mo lanprint osi zame. Kouma Vishnu fek dir, se nou liberte, e sorry, mo pa telman gran orater, donk mersi, bann kamarad. Mem si to donn 5 an prizon, mo pa pou donn mo linformasion. Mo apel Jean-Marie Chauzy e mo ti a kontan met enn de ti pwin ki kikfwa zot pa kone. Dabor, ena boukou presion avek sa zafer deadline. Bann kamarad a mwa inn al fer zot kart, pa parski zot ti oule, sinpleman parski zot inn per gagn lamann e ki zot inn per ostrasize parski zot bizin gagn zot pansion, zot gagn plis ki 60 an, e pe met presion, si ou pa gagn ou kart biometrik, ou pa pou gagn ou pansion. Mintnan, ena enn zafer ki, kan nou ti ena nou kart idantite, mem si ti ena nou foto lor la, sa foto la ti pou nou, kikfwa ti ena enn baz santral, me esansielman foto la ti pou nou, ou montre ou foto, bann la get ou figir, kone ou mem sa. Ena apepre 2 an de sela, mo'nn gagn enn mari sok, kan enn zour, enn kamarad inn anvoy mwa enn mail, akot li dir mwa, mintnan bann kamera sirveyans kapav pran foto enn lafoul 1 milion dimoun. Ekout bien. 1 milion dimoun, li'nn anvoy mwa enn foto, letan ou get li lor internet, non, pa internet, lor email, ou trouv enn ta dimoun. Ou ena enn ti, kouma dir, enn ti loup. Letan ou met sa lor figir enn dimoun, ou trouv dimoun la, ou kapav konn so non, ou kapav kone sa misie la, sa misie la, sa misie la. Hein? Setadir, demin, ninport ki gouvernman kapav desid pou aste enn kamera koumsa, zot pran foto enn miting lopozision, vre lopozision, e zot kapav fer presion. Zot kapav fer presion lor sak dimoun individielman. La, zordi, nou enn lasanble, nou enn kolektif. Me kan sakenn vinn enn individi, li vinn boukou pli vilnerab. E kan zot ena ou foto ki zot kapav get lor so baz done, lor ordinater, kouma dir, kouma zot apel sa, fim avek Gibbs e tou sa, NCIS. NCIS. Letan zot get ou foto, zot pas sa dan sa lordinater la, zap, Jean-Marie José limem sa. Konpran? Donk, fode nou fer atansion, parski zordi premie step, pli tar, bann la pou dir, met enn ti chip dan ou lebra, koumsa, akot ou ale, bann la kapav swiv ou, kouma dir ou enn lisien, zordi lisien fer sa, souval osi fer sa. Pou ki enn souval, bann la kokin li, zot kapav retrase kot li ete. Sa, se fe pou le bonn motivasion. Me demin, zot kapav dir ou, apartir lane 2025, ou bizin gagn enn ti chip dan ou lebra, koumsa, zot, wi, ena zot servi sa pou bann prizonie ki on release sur parole. Zot servi sa dan lot pei. Me dousman, dousman, zot pe kokin nou liberte individiel, zot pe fer nou per, fer krwar ki se pour le bien collectif. Mwa, mo antann dimoun dir, be wi, si ti ena sa kart biometrik la, Nadine Dantier, so asasin ti pou fini maye. Donk, li enn gro argiman, me mo pa krwar. Mo krwar se sirtou enn mwayin represif pou perdi ou liberte. Mersi. Mo pa pou donn tou mo detay. Mo pa pou donn mo lanprint dizital. Dir nou pa dakor kiksoz antan ki sitwayin, e sa kan pe vinn dir nou, me to sitwayin ziska tel dat. Donk, ala la, bann dimoun ki par deryer la, ki le intervenir, mo demann zot, al enn servis vit par devan, parski nou pa pou kapav sanz sa, ziska la. Mem si to donn 100 000 roupi lamann, mo pa pou donn sa ki to pe demann. E la, zordi, mo vinn la plis antan ki enn elev de kriminolozi e konportman imin. Kot, enn mwa de sela, mo inn al an Kanada. Kot an Kanada, laba, ena enn revolt, mo pa kone si ou kone, konsernan identity theft e le kart biometrik. Le kart biometrik isi a Moris, nou pa kone, nou kone, ant gime, ki zot pe rod fer, savedir ferm labous bann sitwayin, kan sak fwa ou pou lev ou lavwa, bann la pou gagn enn pwin, fini target ou, fini kone ou figir ek sa la, sa. Zis pou ki Morisien, zot toultan comply dan seki, toutafe seki gouvernman dir, nou tou dir wi, wi, samem tou. E nou bien, nou siport le platform de, sa platform la, konsernan laksion ki zot pe pran o nivo de sa issue la. E nou mem, nou bann manm, nou dir ki mem si extend le dele, nou pa pou al tir sa kart la parski nou kone le danze reel, se kwa. E zordi, nou vinn la zis avek enn ti group de bann manm, me a liniversite, partou kot nou gagn lokazion pou koz, pou lev sa issue la, nou pe donn nou osi enn koudme dan nou fason, ek nou siport le konba ki a ete fe par Jeff e No to Biometric Data. E se pa zis lavwa, nou kone boukou dimoun, zot pa osi fasil alez pou vinn dan bann regroupman, me ena boukou Morisien, ek mwa mo pou dir konsernan le nonb statistik ki pe done par lemedia, li pa reel ditou. Ena boukou dimoun ki pa ankor al tir zot kart idantite, e kot media pe fer krwar ki enn ta dimoun pe al met lake kouma dir laba. Alor, mwa, mo dir, pas le mesaz partou kot zot ale, san ezite. Kot mwa mem, mo fer li dan bann sant konversion. Mo ale, mo dir dimoun, be, pa tir enn kart sipoze modern. E si zot gete zot mem, zot pou trouve ki nou ena enn kart ansien, e ti ena enn kart nouvo, resaman, ki ti fek sanze. Alepok, mwa, mo ti sipoze al tir mo kart idantite. Ek mintnan, pe met enn nouvo kart avek le kart biometrik ki bann la pe rod fer. Tousala, sa kas la, si ti pe servi sa, mwa dan mo departman forensik, ti servi sa pou met sa, pou amelior nou servis forensik, sa ti pou meyer, tandi ki pe al met, pe al dir dimoun, li montre zot, dan lekol, dan liniversite, pou montre dimoun aprann signe. Pa fer betiz kouma bann ansien, lontan ti pe fer nek met pous partou. Me zordi, pa mwa pou dir mwa, inn avoy mwa lekol pou montre mwa sinie, dir mwa zordi, li met enn lanprint, al met mo pous partou. Alor, se sa, mo parol, se sa ki mo anvi dir, partaze avek zot. Mersi boukou. Mo drwa fondamantal, mo liberte, mo fierte. Pa normal sakrifie dignite pou sekirite. Finn amann lalwa pou soutenir zot proze, li pa etik, li pa lozik. Forcing le ton.